Hello. Gorngv duqv waac. Meih taux nduqc dorngx jienv aac. Hello. Gorngv waac nyei. Like say something. Gorngv waac. Introduce yourself. Hi, yie mbuo benx Lai Sui, Wesley Iu-Mienh lui-houx. Oh, Wesley Iu-Mienh lui-houx. Okay. From Oakland. Oh, from Oakland. We're from Oakland, sorry. Okay. Yeah. Laengz zingh oc. Hello. Check. Check. Testing. Testing. Hello, check one, two. Gengh yangh jiex zuqc hoqc, mbuo gox zuqc hoqc yangh oc. Yie yangh gau jiex zangv buangv, mbuo caux se mv yangh. Mbuo mangc daaih buoz-dingc o, za'naaic cuotv naaic mingh naaic. Yangh mi'aqv. Hey, look at me. One, two, three. One, two, three. One, Mbuo nyanc gauv daaih zoux duqv nzueic haic, yie buatc mbuo zoux duqv nzueic haic, wuov ndaangc biomv fanh diuc wuov deix nyei, mbuo nzuonx deix ga'hlen liuz, bun mbuo yietc zungv faaux mingh buov hung aqv oc. Bun mbuo zungv faaux mingh buov hung, bun Bienh Hungh buov yie oc. Mbuo mingh wuov ndaangc wuov deix wuov, mbuo yiem nzuonx ga'hlen, biomv fanh diuc yiem nzuonx ga'hlen liuz, wuov deix yietc zungv mingh buov hung aqv. Se bun mbuo buov liuz, Bienh Hungh mbuo nyei ong-taaix ziux goux buov yaac mbuo oc. Yietc zungv lomh nzoih daaih nyei buov hung, benx fungc mbuo Bienh Hungh. The mayor's gonna be here. Baengh orn lungh ndorm maanz. Naaiv wuov, good morning, everyone. Yie nyei mbuox se heuc Liuz Orn fai Bienh Wuonh Hin. Yie la'bienh mienh. A'hneiv longx hnyouv haic duqv zipv taux meih mbuo mienh muoz yietc zungv orqc, yiem go yiem fatv, daaih naaiv hoc ih hnoi norm Bienh Hungh zipv. Ih zanc norm Bienh Hungh zipv naaiv se benx zuqc 27 hnyangx wuov nzunc aqv. Horpc horpc nor 29 hnyangx aqv. Mv baac weic zuqc maaih wuov COVID-19 daaih, liuz mbuo mv haih zoux orqc, i hnyangx, liuz mbuo mv haih zoux, liuz mbuo guangc mingh, liuz ih zanc mbuo aengx zoux borqv jienv daaih. Yie oix taan dien bun mbuo yietc zungv duqv hiuv, zoux haaix nyungc mbuo zoux naaiv Bienh Hungh zipv, weic haaix nyungc mbuo zoux naaiv Bienh Hungh zipv, mbuo hnangv haaix nor zoux duqv taux ih zanc orqc, yiem mbuo jiez gorn wuov. Mbuo zoux houc naaiv Bienh Hungh se weic zuqc loz-hnoi daaih haiz ong-gux mbuo gorngv, Bienh Hungh naaic mbuo nyei ong-taaix. Maaih Bienh Hungh, mbuo cingx daaih maaih 12 fingx mbuo Iu-Mienh. Weic zuqc norm gorn mbuo cingx daaih zoux naaiv Bienh Hungh zipv. Zinh ndaangc yiem mbuo Janx-Kaeqv deic-bung, mbuo Iu-Mienh naaic mbuo daaih mv maaih deic-bung orqc, mbuo yiem Janx-Kaeqv deic-bung cuotv. Mbuo maaih miuc nyei, mbuo daaih gengx wuov zaangc miuc, gengx yiem naaic miuc. Nzuqc hnoi weic zuqc maaih norm ziangh hoc camv cin hnyangx jiex daaih, liuz wuov Janx-Kaeqv heuc mbuo faaux mbong, gan jienv gemh mingh, gan jienv ndoqv mingh, zoux nyanc zoux hopv, liuz mbuo mv maaih miuc aqv. Mbuo bun nzaanx mingh. Mbuo maaih deix biaux njiec Việt Nam deic-bung, Janx-Laauv deic-bung, Janx-Taiv deic-bung, biaux nzaanx nzengc mi'aqv. Mbuo Iu-Mienh zoux mbuo mv maaih deic-bung yiem. Dongh mbuo mv deix daaih ziqc njiec zuqc ih zanc naaiv wuov Western Hemisphere orqc, njiec zuqc naaiv Meiv Guoqv bung. Liuz mbuo taux naaiv daaih, weic zuqc gorn mbuo zoux duqv cuotv naaiv mv baac maaih ziex dauh zuqc longc za'eix, longc hnyouv nzoih, longc qaqv, zinh nyaanh, mbuo cingx daaih zoux cuotv naaiv daaih. Jiez gorn mbuo se daaih dangc mbuo nyei สมาคม naaiv orqc, Lao Iu-Mien Culture Association naaiv, LIMCA naaiv. LIMCA was formed yiem 1982 wuov hnyangx. Liuz taux 1996 naaiv mbuo cingx daaih maaiz duqv ih zanc norm dorngx. Liuz daaih mbuo gomv duqv mbuo nyei center, domh zuangx biauv, yaac zoux mv gaengh ziangx orqc. Ih zanc naaiv se dongh wuov biei gouv naaiv mbuo duqv yietc gouv hnangv. Liuz jiex daaih mbuo aengx gomv duqv naaiv miuc, liepc ziangx miuc, daaih mbuo zoux ziangx 2006 wuov orqc, 2008 so mbuo koi mbuo nyei miuc, mbuo dorh Bienh Hungh Ong caux jienv ziex dauh singx mienh dorh daaih an jienv naaiv miuc gu'nyuoz, mbuo gengx jienv ninh mbuo. Mbuo se daaih hnyangx-hnyangx zoux jienv mbuo nyei zipv daaih, zoux duqv 27 hnyangx aqv. Hnangv jaa gorngv nor, hnangv haaix nor mbuo haih zoux duqv taux naaiv 27 hnyangx daaih, mbuo corc still aengx oix zoux jienv ndaauv nyei mingh? Weic zuqc maaih mbuo Iu-Mienh dongh hnyouv, gapv fim gapv eix gapv qaqv, liuz mbuo cingx daaih haih zoux duqv daaih duqv ndongc naaiv oc. Liuz nor, hnangv mbuo mienh muoz naaiv se mbuo daaih bun daaih maaih camv norm committee daaih oc. Liuz mbuo cingx daaih bun duqv nqoi gong zoux tengx duqv nyungc-nyungc paaiv duqv daaih dauh dauh maaih ndau wuov ninh nyei jauv mingh, mbuo cingx daaih zoux duqv hnangv nor. Weic zuqc naaiv mbuo maaih ih zanc yiem njiec nauv laih naaiv, yie mbuo buonv-deic gu'nyuoz deix maaih siec hietc norm laangz. Maaih hietc norm laangz weic zuqc zoux hnyouv ga'naaiv maaih hietc norm laangz. Mbuo deic-bung naaic loz-hnoi mbuo daaih yietc norm laangz caux yietc norm laangz naaic leih mv go mv faatv yaac maaih nyei. Mv baac wuov taux naaiv daaih nor mbuo hnangv nor mbuo cingx daaih gorngv zoux hietc norm laangz ei hnangv mbuo deic-bung nor daaih. Liuz benx siec hietc norm district. Hietc norm district deix ziouv mienh naaic aengx caux jienv ninh mbuo nyei horngc zaangc mienh muoz gapv za'eix, gapv qaqv, hnyangx-hnyangx mbuo cingx daaih zoux duqv cuotv naaiv. Liuz mbuo mbenc naaiv se daaih maaih haaix zanc nor, gox miuc nyei yietc norm แผนก, mbuo laangh ziouv nyei yietc norm แผนก, liuz aengx caux Limgaa nyei team yietc zungv gapv jienv za'eix gapv jienv qaqv daaih caangh laangh, mbuo cingx daaih haih zoux duqv taux ih norm hnoi. Funx daaih naaiv 29 hnyangx aqv lorqc, mv baac mbuo maaih i hnyangx hnangv gorngv nor mbuo dingx laaih mi'aqv oc, weic zuqc baengc tong daaih. Liuz aqv, hnangv nor mbuo cingx daaih dongh hnyouv. Yie oix laengz zingh camv jiex da'yietv mbuo King Pan Festival nyei committee oc, yie mbuo maaih camv dauh nyei, yie yaac mv neqv mbuox. So, planning committee, district committee, Limgaa nyei team, aengx caux yietc zungv temple nyei team, aengx caux yietc zungv mienh muoz, dongh volunteer deix, yiem mbuo naaiv buonv-deic deix. Laengz zingh camv jiex meih mbuo nyei ziangh hoc. Jiex daaih, oix laengz zingh taux yiem go yiem fatv daaih wuov deix, daaih hoc mbuo deix. Hnangv gorngv yie mbuo naaiv mbenc duqv cuotv, zoux duqv cuotv, yaac mv maaih mbuo ga'nyiec daaih hoc, yaac mv jorm. Liuz maaih mbuo yietc zungv daaih caux jienv hoc cingx daaih jorm. Naaiv daaih yietc mv gorngv haaix dauh nyei yinh, haaix dauh nyei wuic, mbuo Iu-Mienh nyei Bienh Hungh zipv. Da'faanh gorngv mbuo Iu-Mienh, mv gorngv fingx haaix nyungc. Da'faanh gorngv mbuo Iu-Mienh cuotv seix naaic Iu-Mienh nziaamv oc, Bienh Hungh nyei fun-faqv, mangc mv ndau mbuo nyei miuc naaiv, 12 fingx, faanh mbuo nyei mbuox maaih yiem naaic, naaic daaih yietc zungv zeiz aqv. Iu-Mienh nyei fun-faqv naaiv daaih yietc zungv nyei dorngx, mbuo Iu-Mienh nyei dorngx. Zoh mbuo hnangv gorngv haih zoux duqv cuotv naaiv weic zuqc mbuo dongh hnyouv nyei. Hnangv mienh gorngv, zinh ndaangc mienh yaac buatc gauh camv deix, ih zanc gauh zoux deix yaac haiz nyei, mv baac mbuo ganh zorqv daaih hnamv mangc gaax. Wuov zanc mbuo kov jiez gorn zoux wuov, coqv zoux naaiv center, zoux naaiv miuc naaic, m'deix naaic 40, 50 hnyangx cingx daaih yiem wuov deic-bung taux naaiv oc. Ih zanc mbuo duqv 40 hnyangx aqv, lengh aqv. Nor m'deix naaic ninh mbuo yaac ndau wuov yiem mv taux naaiv taux ih hnoi, liuz ninh mbuo benx fin nzengc mi'aqv. Mv baac mbuo still corc maaih camv nyei. Aengx lunx nyei naaic nzipc jienv daaih, mbuo mv gamh ndau wuov, mv bungx huaang. Mangc gaax jangx mbuo maaih mbuo biomv mbuo nyei nzatc lo haaix mbuo maaih lunx. Mbuo ndau wuov dongh hnyouv mbuo cingx daaih zoux duqv hnangv naaiv. Yietc dauh hnangv nor yaac zoux haaix nyungc yaac daaih mv cuotv oc. Mienh gorngv yietc norm jiex muoz caengx mv jiex zuangx. Weic zuqc mbuo Iu-Mienh, mbuo gapv fim gapv eix, mbuo cingx daaih zoux duqv hnangv nor. Liuz meih mangc gaax hnangv gorngv mv beiv haaix nyungc, mbuo mangc gorngv ndau haengh naaic yietc diuh naaic hlo gorx mv baac naaic ninh ganh ndam mv duqv haaix nyungc oc. Ninh haih dopv nyei, haih ndamc nyei. Ninh mbuo zorqv hnangv janx heuc glulam oc, fai beam naaic, ninh mbuo faix nyei ziex diuh ziex diuh ninh mbuo lapv daaih. Ninh cingx daaih gauh henv. Mbuo mienh naaiv yaac da'hnangv nor, mbuo Iu-Mienh hnangv nor, yietc dauh mv ziex ndongc haaix guai ndongc haaix benx, maaih haaix nyungc degree yaac zoux mv mingh, weic zuqc mbuo dongh hnyouv mbuo cingx daaih zoux duqv. Taux ih zanc daaih liuz, hnangv gorngv nyei wuov, yiem naaiv mingh se daaih mbuo daaih hoqc Bienh Hungh daaih duqv taux deix, yaac zeiz daaih mv taux yaac daaih ninh mbuo maaih hnyouv jangx taux. Leiz nyei, hnangv gorngv maaih deix haih daaih, maaih deix mv haih daaih, oix daaih nyei yaac mv haih daaih, weic zuqc maaih ziex nyungc nyei wuov, maaih deix gox, maaih deix jueiv faix, ninh mbuo mv haih daaih. Mv baac Bienh Hungh yietc zungv buov youc, mbuo yietc zungv nyei oc. Daaih deix yaac daaih, wuov maaih Bienh Hungh buov youc, haih daaih mv taux deix mbuo hnyouv hnamv taux. Bienh Hungh buov youc mbuo yietc zungv, mbuo yiem go yiem fatv daaih deix daaih yaac cing gitv taux naaiv. Nzuonx yaac baengh orn taux mbuo nyei biauv. Dauh dauh maaih fing maaih sokv ziux, gox deix maaih siouc nyuonh, borqv mbuo japc zaangv. Mbu'ndongx hoc wuov deix lorz duqv kuv gong zoux, lunx wuov deix doqc sou, bun ninh dauh dauh zieqv nzaangc cong-mengh lienh liuz. Liuz ih hnoi mbuo maaih camv nyungc nyei, liuz mbuo daaih daaih naaiv hoc Bienh Hungh zipv fongc horc Bienh Hungh. Mbuo maaih naaiv 12 fingx, taux mbuo gorngv 12 fingx nor, mbuo dongh mangc gaax mbuo 12 fingx naaic haaix dauh. Liuz wuov dangh mbuo aengx maaih wuov sieqv fun, mbuo yiem go daaih, yiem Sacramento, yiem Oroville daaih, aengx qangx heix bun mbuo mangc zoux jorm yiem naaiv hoc Bienh Hungh. Dongh wuov tov laengz zingh oc. Liuz meih mbuo daaih se daaih, dongh wuov dauh dauh baengh orn nyei. Yie yaac daaih mv haih gorngv nyungc camv, se daaih gorngv deix mbuoqc naaiv. Laengz zingh camv-camv, dauh dauh Bienh Hungh buov youc oc. Ok, laengz zingh oc, ninh mbuo deix 12 fingx nyei Iu-Mienh oc, nyaam mbuo, nziex mbuo, dorc mbuo, muoc mbuo. Laengz zingh camv-camv oc, ninh mbuo zoux duqv kuv mangc. Jiex daaih yie oix bangc norm ziangh hoc bun mbuo nyei Faam Diqc sai-diex gorngv deix waac daaih buangh taux mbuo mienh muoz yietc zungv aengx caux i dauh siang-sai-gorx biauv Faam Diqc deix. Hello, laengz zingh oc. Laengz zingh ih hnoi hnoi longx duqv buatc mbuo mienh muoz ziex bung ziex louc, yiem go yiem fatv, dauh dauh baengh orn, daaih naaiv houc Bienh Hungh zipv. Yie yaac yietc liuz mv faaux naaiv gorngv jiex waac dongh naaiv 27 hnyangx aqv. Ih hnoi naaiv yie ganh tov daaih gorngv, yie duqv i dauh siang-sai-gorx yie a'hneiv haic. Daaih tengx yie biauv Faam Diqc yie a'hneiv. Yie yaac oix mbuo yietc zungv tengx yie a'hneiv. Ok. Dieh hnoi yie biomv duqv nor maaih mbuo i dauh tengx yie, tengx jienv yie. Laengz zingh ih hnoi naaiv gu'nguaaic lungh nyei hnoi, mba'ong hnoi, Bienh Hungh nyei hnoi. Bienh Hungh ninh mv gaengh taux cuotv seix hnoi, mv baac ih hnoi naaiv weic ninh nyei hnoi, weic ninh nyei zipv, weic ninh nyei cuotv seix hnoi, mbuo yietc zungv daaih houc. Bangc naaiv mbuo Bienh Hungh tengx houc jienv mbuo. Yie zengx naaiv Faam Diqc sai daaih njiec bun jienv deix i dauh siang-sai-gorx. Liuz nqa'haav hingv maaih ninh mbuo i dauh nzipc, nzipc mbuo nyei nqa'haav hingv mingh. Mbuo qiemx zuqc zoux mienv, qiemx zuqc zoux cing-jaa. Yie biomv duqv gunv lorz ninh, ninh mbuo i dauh ninh mbuo siang-sai-gorx. Mv dauh naaiv, mv dauh zoux gu'nguaaz-fun, ih zanc daaih zoux sai-gorx. Ninh duqv 17 hnyangx, 17 hnyangx aqv, ninh douc sai mi'aqv, ninh bietv lungh mi'aqv, ninh haih zoux sai, ninh haih heuc lungh aqv. Yiem naaiv mingh ninh aengx gunv zoux gunv haih nqa'haav hingv aqv. M'daaih caux mbuo nyei ong wangc lingc go fih hnangv. Aeqv, mv dauh zoux gu'nguaaz-faqv. Yie mbuo nyei, nduov Fu'jueiv Fei nyei fun, ninh nyei ong heuc nduov Jouh Gueix oc. Aeqv, Jouh Gueix fun caux yie mbuo zoux baan. Aeqv, ninh nyei die caux yie mbuo dorn-norm mbuo zoux baan, aeqv, ninh nyei doix mbuo naaiv i deix mbuo baan. Aeqv, ninh zuqv duqv 13 hnyangx hnangv. Ninh hnoi zuqv cuotv biangh liemh mingh. Aeqv, mv baac ninh haih sipv mienv, haih biomv Faam Diqc. Mbuo mangc gaax ih zanc mienh lunx mienh ninh mbuo oix hoqc naaic mangc gaax siepv gorx. 13 14 hnyangx haih sipv mienv, haih biomv Faam Diqc aqv. Mbuo wuov zanc nyei hnoi nor mbuo caux bueix sorng-ndiev oc, zanc mv gaengh aqv. Aeqv, ninh mbuo haih sipv mienv aqv mangc gaax. Mbuo tengx jienv a'hneiv. Yie ganh laengz zingh haic, ih hnoi duqv buangh ninh mbuo i dauh siang-sai-gorx naaiv. Ih hnoi naaiv Bienh Hungh nyei hnoi, tin naaiv mbuo guaax lungh mba'ong hnoi. Japc zaangv zung yaac gorngv daaih yaauc, gorngv daaih henv. Muz zeiv jiex corc baeqc liouc kuiv. Loz-lingc yietv sing tin-njiec bei, loz-gong njiec deix piqv zong, muoz dauh yaac buatc loz jiex dongz juov ziouc ziepc nzuonx bei nor. M'daaih hnangv nor oc, japc zaangv zung hnangv nor henv dingc. Ih hnoi naaiv mbuo daaih liuz naaiv nyei mienh dauh dauh henv, dauh dauh hnangv mba'ong nor henv, ok. Laengz zingh duqv buangh doic oc. Aeqv, ih zanc naaiv yie bangc norm ziangh hoc naaiv yie yietc dauh bun norm saux nyei siang-sai-gorx yie zoux daaih. Aeqv, bun ninh mbuo yie zengx njiec fatv bun ninh mbuo nqa'haav hingv. Mbuo jangx buatc ninh mbuo nyei zaah, ninh mbuo zoux duqv nzueic gorx, ninh mbuo yaac duqv nzoih nzengc พวงมาลัย, mbuo mbatc daaih ba'zangv bun ninh mbuo mv deix naaiv. Aengx liuz ninh mbuo cuei dix sai, aengx zengx duqv i dauh siang-sai-gorx, aengx mborqv lorh mborqv nzox nyei wuov deix yietc zungv zoux duqv nzueic, ninh mbuo bun jienv deix nyei wuov. bun jienv daaih nyei wuov ziouc พวงมาลัย orqc, biangh bun ninh mbuo ziouc hnyouv qaqv. Mbuo yietc zungv aengx mbaix buoz-zaangv bun ninh mbuo cuih dingc sai mborqv lorh mborqv nzox yiem deix, dauh dauh zoux duqv yaauc. Ok, liuz aqv, tov mbuo cuih dingc sai mborqv lorh mborqv nzox daaih mv ndaangc daaih souv jienv naaiv daaih tov amx norm mbuo nyei fangx. Yietc zungv daaih mv ndaangc oc naaiv. Maaih fanh diqc nanv fanh diqc, maaih lorh nanv lorh, mingh souv jienv naaiv nqa'haav nqaang naaiv oc.